Jaya. Ingat. Kitab ini sudah kita pelajari. Ingat pesan kakek guru dulu. Kalau kitab ini sudah kita pelajari, kita mesti kubur ini kitab. Benar, Sukma. Pesan kakek guru, kitab ini jangan sampai jatuh ke tangan orang lain. Alangkah baiknya kitab ini kita kubur demi kebaikan kita bersama. Ya udah, ayo kita kubur. Akhirnya Mustika Gajah Putih Babat Siar. Betul, Bang. Iya, siap, Bang. Dunia persilatan ada di tangan kita. Kita Betul. kuasain dunia. Benar sekali, Bang. Berangkat. Ayo. Ya. Nah, keberhasilan kita menuju kemenangan, Bang. Iya, Bang. Ya. Sukma, iya, Bang. Kitab Gajah Putih sudah kita kuasain. Iya, Bang. Gimana enaknya kalau kita jalan? Nanti kalau ada warung kita ngopi. Boleh deh, Bang. Ayo. Kita ngopi dulu. Boleh, Bang. Gua cukup puas, senang hati gua. Pusaka udah di tangan gua. Lu pesan kopi, gua traktir. Oke, Bang. Kalau gitu kita pesan kopi. Ayo. Bawa kopi. Iya, Bang, kopi apa, Bang? Kopi hitam, Pok. Tiga. Oh iya, dan tes sebentar. Jangan pakai lama. Iya. Po, kopi dua, Po. Iya, kopi apa? Hitam aja, Po, dua, Po. Dua, ya, Po. Kita cukup berhasil, Bang. Masih, Po. Berhasil kita. Po, layanin ayah dulu. Enak aja baru sampai dia main layanin. Iya, betul tuh. Iya, Bang, maaf, Bang. Agak puas gua di sini. Ayo kita cabut. Cabut. Po. Kalau boleh tahu, kenapa itu dia, Po? Marah-marah nggak karuan, Po. Nggak tahu itu Bang Jalu. Dan itu dia Nemes Jalu, Po. Berarti dia yang ngabisin guru kita. Oh, itu jadi dia yang ngabisin guru kita. Bangsat, anak. Ini nggak pernah bayar. Jadi nggak pernah bayar, Po, kalau mau minum di mari, Po. Ya, anak buahnya. Oh iya. Ya udah, Po. Saya mau beresin dulu urusan saya. Ayo, Po. Makasih, Po ya. Ya, sama-sama. Ayo. Itu bukan si Jalu. Jalu. Iya. Hei, Jalu, berhenti lu. Siapa lu? Gua nggak ada urusan sama lu. Lu mau apa cari-cari si Jalu? Lu nggak tahu gua. Nih gua si Jalu. Saya emang gak ada urusan sama Abang Jalu. Tapi asal Abang Jalu ingat, waktu itu, waktu Abang ngebunuh Babe Tiar. Eh, Bang, asal lu tahu nih gua anak buahnya Babe Tiar, si Sukma masih Jaya. Oh jadi lu yang namanya si Sukma masih Jaya. Lu mau ngebasmi gua nggak bakal bisa. Nih, tuh lihat Mustika Gajah Putih ada di tangan gua. Kebal, ngetan bacok nih si Jalu. Gua habisin lu. Lu berdua habisin dia. Oke, siap, Bang. Ayo. Maju. Serang. Nah, temen lu mati. Anak buah gua boleh lu kalahin. Nih, Jalu. Kalau berani, maju. Nih, si Jalu. Mendingan lu mundur daripada lu nyusul guru lu. Bikin mampus di sini. Hei Bang Jalu, pantang seorang pendekar mundur. Ingat, kematian kakek dan teman saya bakal saya balas hari ini juga. Ingat Bang Jalu, hari ini Bang Jalu bakal nyusul sama teman-teman Bang Jalu. Ajar lu! Lu bacok sesuka hati lu. Kurang ajar lu Jalu. Kematian guru gua sama teman gua. Gua habisin lu. Ah, lu pilih yang mana? Lu bacok. Tidak semudah itu. Ah.